Otca i Syna i Svetoga. Amin. Sveti mučenici, želobjesna zaplaše smo i vjenčašesja, molite sjako Gospodu, pomilovati sja dušam našim. Slava Tebi, Hriste Bože, apostolom pohvalo, mučenikom radovanije, i že Tvoje Trojica jedinosušna. I rodi Sina Emanuila, pogaže i čelovjeka, Gospodin ja jemu, Jegože veličaju njemu, uvažaj. Na desno je se klekno, na desno je se. Na desno je se. Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Božanstvena blagodat, da svakda ono što je nemoćno isceljuje, što je oskudno dopunjuje, proizvodi, zosimo blagogovljenjejšago i podijakona, vodijakona, pomolimo se za njega, da dođe na njega blagodat se Svetoga Duha. Tiho, sveštenici bili. Gospode Bože naš, neznanje Tvoje, za druga Tvoga Duha, darove koji si mi poslao na određeno od Tvoga nesmitne sile, služiteljama biti vjerama, svim skrenim Tvojim tajnama, sam Vladiko i ovoga Tvoga sigurno izvolao, da proizvedeš od mene đakonstvo služenje, u svakoj časnosti sačuva imajući ga tajnu vjere, u čistoj savjesti darujemo blagodat, koji se podario Stepanu prvom učeniku, koga si prvoga prizvao na djelo služenja Tvoga i udostoj ga, da Bogu blagovodišem Tebe strojiti Tvoje dobrote darovani u stepen, jer oni koji dobro posluže stepen zadobijaju i savršeni pokaži slugu Tvoga, jer to je carstvo i sila i slava Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvijek i u vjekove vjekova. Amen. Bože, spase naš, metanim Tvojim glasom, apostolom Tvojim ustavi, đakonstva zakonu promučenika Stepana, pokazavši prvoga, si proizvao za đakona ispunjavajućeg djelo, kao što je zapisano u Svetom evanđelju Tvome. Ko hoće da bude prvi među vama, neka on bude sluga. Ti, Vladiko svih i ovoga slugu Tvoga, koga se dostojio, da podigneš na đakonstvo služenje, ispuni svake vjere i ljubavi i sile i svetinje, na šestije svetoga životvornoga Tvojega Duha, vjerne polaganje ruku moje, da go posvetom bogati Tvojih dobara daje se blagodat onima koji su Tebe dostojni, da bi on budući bezičan poglavlje vijeka, strašni dan suda Tvoga, neporočno stao predate i nagradu, neprolazno obećanje Tvoje primio, se Ti Bog naš, Bog koji ljudi slavu znosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i svakda i u vjekove vjekova. Amin. Axios. Axios. Oh
Spomenuši se svete opet i opet u miru, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Na prinesene i osvećene čase darove, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Daj čovekoljubivi Bog naš, primivši ih u svoj sveti nadnebeski umni žrtvenik, kao miris mira duhovnoga, mi pošalji nam za tu božansku blagodat i dar Svetoga Duha, pomolimo se. Gospodi pomiluj. Da nas izbavi od svake nevolje, gneva, opasnosti i teskobe, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Zaštiti, spasi, pomiluj, sačuvaj nas Bože blagodaću Tvojom. Gospodi pomiluj. Sam dan savršen, svet, miran i bezgrešan, od Gospoda molimo. Podaj, Gospodi. Anđela mira, vernog vođu, čuvara duša i tela naših, od Gospoda molimo. Podaj, Gospodi. Oproštaj i otpuštenje grehova i sagrešenja naših, od Gospoda molimo. Podaj, Gospodi. Dobro i korisno dušama našim i mir svetu, od Gospoda molimo. Podaj, Gospodi. Ostalo vreme života svoga u miru i pokajanju da provedemo, od Gospoda molimo. Podaj, Gospodi. Daj života našega, da bude hrišćanski, bezbolan, nepostidan, miran, i da dobar odgovor damo na strašnome Hristovom sudu, molimo. Podaj, Gospodi. Molivši jedinstvo, vele i zajednicu Svetoga Duha, sami sebe i jedni druge, i sav život svoj Hristu Bogu predajmo. Gospodi. I udostojno slavimo, da smelo i osuđeno s njegom prizivati Tebe, nebeskoga Boga Oca, i govoriti. Oče naš, koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja i na zemlji kao i na nebu. Hljeb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim, i ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zloga. Jer je Tvoje carstvo i sila i slava, Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvijek i u vjekove vjekova. Amin. I duhovi svojemu. Glave svoje Gospodu priklonite. Tebi, Gospodi. Blagodarno te nevidljivi carovi sa nezivanom silom, stvorio se i obiljen mila sa svetoga sve iznadjeći biće, sam vladimo kola sa neba, da nekada se zajedno tvojni tebi, bio i krvi tebi strašno je Bogu. A ti vladiko svjesnije koji su pred nama razdjeli silom i obladovac. Svako je prema njegovih potrebi koji smo povcima, putu i smutnicima, seli bolest, ljekar duša i tijela naših. Blagodašu i milosrđem i čovekoljubljem, jedinorodnoga Sina Tvoga, sa kojim si blagosloven, sa presvetim i blagim i životvornim Tvojim Duhom, sada i uvijek i u vjekove vjekova. Čuj, Gospodu, se Hriste Božene, sa Bogom vikalište sebi, sa predstavi sa carstvo sve. I dovoljno se sve šta štiti sve sa sebi izborjali s njim mislim. I da smo sve noćano rukom trebali posvetili su to. Tako nas i svemu narodu. Pazimo, zakone. Pazimo. Svetinje, svetima,
zaista Ne ti mogu si se sin biti. Boga živoga, koji si došao u svijet da griješnike spasiš, od koji sam prvi ja. Još vjerujem da je ovo samo tvoje prečisto tijelo i ova sama prečasna krv tvoja. Stoga ti se molim, pomiluj me, oprosti mi sagrešenje moja potimična i nepotimična, koju čini riječi, djelo svjesno i nesvjesno, i dostojno da se na osuđeno pričestim prečistim tajnama tvojim, na otpuštenje grehova i na život vječni. Evo pristupam božanskom pričešću, sazdatelju neslavine pričešću, gdje si ovim ti spanje nedostojne, već je počistio svake nečistote. Divi me danas, Sine Boži, za pričesnika tajne večere tvoje, jer neću kazati tajnu neprijateljima tvojim, niti ću ti dati cijelu kao Juda, već kao pokajni razbojnik, ispovijedam te pomeni me, Gospode, u carstvu Bože. Neka mi pričešćivanje svetim tajnama tvojim, Gospode, ne bude na sud i osudu, već na iscijeljenje duše i tijela. Amin.